Yn y fideo yma, fi'n dangos i chi nawr sut i anfon y gwaith mewn i Google Classroom. Nawr, y peth cyntaf mae angen i ni wneud ydy mynd mewn i'r dosbarth. Ac i mynd mewn i'r dosbarth, mae angen i gwasgu ar Classroom. Ac wedyn, os ni'n gwasgu ar Classroom, mae angen i dewis wedyn yr dosbarth. Dewis nawr saith A fel yr enghraifft. So, dewis dosbarth saith A. Ac fan hyn, chi'n gweld y ffrwd, a fan hyn fyddwch chi'n gweld yr updates i gyd, ond dwi eisiau chi gwasgu gwaith dosbarth. Ac yn y gwaith dosbarth, byddwch chi'n gweld yr unedau, ac wedyn byddwch chi'n gweld y asesiadau sydd angen i chi gwneud. Nawr, dwi'n mynd i gwasgu fan hyn cronfa ddata, achos dyma ble dwi eisiau anfon y gwaith mewn i. Beth mae angen chi gwneud i anfon y gwaith mewn ydy gwasgu'r bwtwm ychwanegu. Ychwanegu. Nawr, falle bydd rhai o'n chi gweld add yna. Falle bydd rhai o'n chi gweld add, ond mae hwn yn Gymraeg, so yn gwasgu ychwanegu. Nawr, beth mae angen fi gwneud ydy, ar ôl fi gwasgu ychwanegu, mae angen fi mynd i ble mae'r gwaith wedi cael ei safio. Nawr, os ydych chi wedi gwneud gwaith ar Google Drive, sef Docs, Slides, Sheets, falle fydd e'n gwasgu Google Drive, neu os wedi safio'r gwaith ar Google Drive. Neu os fi eisiau anfon link, fydd e'n gwasgu jyst dolen. Nawr, os dwi eisiau lanlwytho, uwchlwytho ffail, dwi'n gwasgu ffail. Ac nawr, beth dwi'n gallu gwneud nawr, uwchlwytho, dwi'n mynd i chwilio am y ffail. Ac wedyn, dwi'n mynd, ffeindio'r ffail dwi eisiau anfon mewn, a wedyn dwi'n gwasgu open fan hyn, a chi'n gweld bod y ffeil lan fan hyn gyda fi. Nawr, beth mae angen i fi gwneud wedyn ydy gwasgu uwchlwytho, upload. A wedyn mae'n uwchlwytho'r ffail yna mewn i Google Classroom. Dyw y gwaith ddim ar Google Classroom. Beth mae angen i fi gwneud i cael y gwaith ar Google Classroom ydy gwasgu cyflwyno, submit. So fi'n gwasgu cyflwyno eto.